Allah'ın en sevdiği 3 kelime. Bu kelimelerin mucizesine inanamayacaksın. Her gün okuyanlara cennet kapısı aralanır, sevabı katlanır. Maddi, manevi, fiziksel tüm sorunların çözüm bulacak. Maddelere geçmeden yorumlara amin yazıp kanala abone olarak hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. 1. Tevhid kelimesi, La ilahe illallah, İslam'ın temel inanç ifadesidir. Allah'ın tek olduğunu ifade eder. 2. Tahmid kelimesi, Elhamdülillah, Allah'a şükretmek ve övmek için kullanılır. 3. Tesbih kelimesi Sübhanallah, Allah'ın eksiksiz ve kusursuz